Trapictor fiche. Gadiocht an train. Dehina a vian. Vi Sheila agus Moira ag togal na trainach go galiv, don dera shachtane. Vi sketimini an dawan erhu. Hug tishmahori hila gudi stashun Houston id. Dort dadlo a vekuramach. Omor a dort mamlo agus iadigamacht. Dog na kalini slán leo. Fuair siad siachain i garáiste réasúnta cúan. Hí siad in aici le fear fionn a raibh spéaclaí gréine ó chaitheamh aige. Dus go Máire a mála láimhe agus thóg sí a riamh ar a gluaine amach. Dóg sí an mála ar an mórd agus thosaigh sí ag obair ar a riamhaire. Thit a spárán amach as a mála. Thosaigh Síle ag léamh a leabhar. Tar éis tamhail thit na cailíní ina gola. I bhaithe na súil rug an fear fionn ar an spárán agus as go bráth leis. Gadaí a bhí ann. Ní acha aine eile cad a tharla. Nuair a ghuaigh na cailíní thosaigh Síle ag lorg an spárán. Chuirdigh sí an carráiste ó bhain go bór ach ní raibh tásc ná tuairisc air. Bhí Máire trína chéile ar fad. Níor chreid sí gur tógach an spárán. Chuan na cailíní chun cainte le cigarann le trénach. Duine siad dó cad a tharla. Díir sé orthu cuirsíos a dhéanamh ar an ngadaí agus ar an spárán. Gan mór an muile chuir an cigire gléach ar na gardaí ar a ón póca. Thug sé cuirsíos ar an ngadaí dóibh. Díir sé orthu buala leis an tréin i stáisiún na Gailibhe. Nuair a shroich an tréin stáisiún na Gailibhe, tháinig na gardaí ar bord, agus chuirdigh siad an tréin. Ghabh siad an gadaí. Thug an garda an spárán de Mháire. Dúscail sí an spórán agus bhí a chuid airgead go léir ann. Bhí riméad an domhan orthu. Well, is cinnte gur fíor don seanacal, filleann an fáil ar an bhealaire.